Yan na. Na naman. It's time to go home na. Karami na eh. Mac, dagdag mo yung mga sibring. Isa, dalawa, tatlo, apat, Ayun. 5. One bakuko. Si Brim 5. 5 lang pala yung sibring. Lalaki oh. Yung black sibring. Tapos mga bakuko 8. Tapos 5 sibrim. Ayos na. Pwede na umuwi. Lalaki oh. Master. Wow, sod na naman. Plus may pansabaw pa. Sod na naman. Ulam.